Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Abale ndi alongo, ndani angachite chipongwe Ambuye nkuyembekeza kuti alandira madalitso. In English we are saying, who can slap God in the face and expect to be blessed? Komatu ambiri tikunchita chipongwe Mulungu. Timanchita bwanji chipongwe Mulungu? Timva mawu a muthenga tsiku la lero kuti timakana Mulungu akamatiyitana. We give excuses. Ine apa mpomwera, ine apa mposamba. Mthenga wabwino wa lero ufuna titsimikizire kuti kaya tinkane, kaya timvomere Mulungu, iye amapitirira mu ulamuliro wake, iye amayitana ena mu ufumu wake. Ndi kulandireni abale ndi alongo pano patiyankhuleni Ambuye. Lero ndi Lachiwiri pa 5 November chaka cha 2024. Ndipo ndi Lachiwiri la mulungu wa 31 pachaka. Mawu athu oyamba akuchokera mkalata yomwe ija tayamba dzulo, kalata imene akunena kuti ndi the Gospel of Paul. Ndipo lero tikumva ndakatulo poem yotamandira kudzichepetsa kwa Ambuye Yesu. Dzulo timakamba zodzichepetsa, ndipo nkhani ya kudzichepetsayo lero ikufika pa chimake penipeni kuti Ambuye Yesu adadzichepetsa kotheratu, anali nawo mulungu wonse, koma sadautenge kukhala umulungu chinthu choti adzifanizire, koma adadzitsitsa kotheratu. Kudzitsitsa kwake kukhala ngati kapolo mpaka kukavomera imfa yake yapamtanda. Mawu athu oyamba kuchokera mkalata ya Paulo yolembera mpingo wa kwa Filipi, mutu wa 2 ndime 5 kulekeza 11. Amene akutiwerengira mawu oyamba ndi Mr. Philip Nkombe kuchokera ku St. Joseph Church, Our Lady of Fatima, Chipoka Parish, mu Diocese ya Dedza. Ndipo salimo yathu ya tsiku la lero ndi salimo namba 22. Ndidza kutamandani Ambuye chauta pa msonkhano waukulu chifukwa chimene mwandichitera. Ndani mwa ife alibe chifukwa chotamandira Ambuye? Nanga timayima pagulu nkubwekera, nkunyadira, nkubuketsa dzina lake kuti Mulungu ndi amene amatichitira zazikulu. Chilimbi cha mthenga wathu wabwino, nyimbo ya Haleluya, ikuti mwa Khristu Mulungu adayanjanitsa anthu onse a dziko lapansi ndi iye mwini, osawerengera machimo awo. Tsono ngati Mulungu akutiyanjanitsa, nchifukwa chani pakati pathu pali migawiko? Mawu athu a mthenga wabwino ndi monga adalembera Luka oyera, mutu wa 14 ndime 15 kulekeza 24. Amene akutiwerengira mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeni soto abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu a mkalata ya Paulo oyera kwa Afilipi. Motero nonse mukhale ndi mtima umwe uja umene adali nawonso Khristu Yesu. Iyeyu anali ndi umulungu chikhalire, komabe sadayese kuti kulingana ndi Mulungu ndi chinthu choti achigwiritsitse, koma anadzitsitsa kotheratu pakudzitengera umphawi wa kapolo ndi kukhala munthu wonga anthu onse. Ali munthu choncho adadzichepetsa, adakhala womvera mpaka imfa yake yapamtanda. Chifukwa cha chimenechi Mulungu adamkweza kopambana nampatsa dzina lopambana dzina lina lililonse. Adachita zimenezi kuti pakumva dzina la Yesu zolengedwa zonse kumwamba, pansi pano ndi pansi pa dziko zigwade pansi mopembedza. Zonse zidzavomereze poyera kuti Yesu Khristu ndi Ambuye, ndipo pakutero zilemekeze Mulungu Atate. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo munthu wina amene ankadya nawo atamva zimenezi
adauza Yesu kuti ngodala munthu amene adzadye nawo mu ufumu wa Mulungu. Koma Yesu adamphera fanizo adati, munthu wina adakonza phwando lalikulu nayitana anthu ambiri. Nthawi ya phwando itakwana adatuma wantchito wake kukauza oyitanidwa aja kuti bwerani, pakuti zonse zakonzeka. Koma onsewo mmodzimmodzi adayamba kupereka zifukwa zokanira. Oyamba adati, ndagula munda, tsono ndikuyenera kupita kuti ndikauone. Pepani sindibwera. Wina adati, ndagula ng'ombe 10 zapagoli, ndiye ndikaziyesa, pepani sindibwera. Ndipo wina adati, ndangokwatira tsopano apa, choncho sinditha kubwera. Tsono wantchitoyo atabwererako adadzasimbira mbuye wake zonsezo. Apo mwini nyumbayo adapsa mtima, nauza wantchito wakeyo kuti pita msanga ku misewu yayikulu ndi yaying'ono ya mu mzinda muno, ukapeze anthu osauka, anthu otsimphina, akhungu ndi opunduka, ubwere nawo kuno. Atabwerako wantchito uja adati, bwana, ndachita zija munandilamulazi, koma malo akadalipobe. Apo mbuye wake adauza wantchitoyo kuti pita ku misewu ndi kunjira zakunja kwa mudzi, ukawakakamize anthu kubwera kuno, kuti nyumba yanga idzadze. Kunena zoona, mwa anthu amene adayitanidwa aja palibe ndi mmodzi yemwe amene adzalawe phwando langali. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. A huge slap in the face of God. Chipongwe chachikulu kumchitira Mulungu. Nde poyamba paja ndafunsafunso kuti ndani angamchitire Mulungu chipongwe nkuyembekeza kulandira madalitso? Ndani angamenye Mulungu mbama nkuyembekeza kulandira madalitso? Nzosatheka nkutheka komwe. Komado ambiri kunena zoona tikuyesera kumanchita chipongwe Mulungu. Mbali yomweyo nkumadikira kuti Mulungu atidalitse, nkumembekeza kuti Mulungu atithandize, nkumembekeza kuti Mulungu atipatse mtendere. Izi tikuziona mawu a mumthenga wabwino a tsiku la lero. Ambuye Yesu potiphera fanizo kuti munthu wina adakonza phwando, nkuitana anthu osiyanasiyana, ndi ufulu wake pokhala mbuye, ndi ufulu wake kuitana wina aliyense, ndipo ndi cholinga chake kuti wina aliyense akalowe mu ufumu wake. Nde amatiyitana munjira zosiyanasiyana, amatiyitana kudzera mwa osauka amene ali pakati pathu, amatiyitana kudzera m'mapemphero, amatiyitana kudzera m'nyimbo, amatiyitana kudzera m'masakramenti, amatiyitana kudzera m'moyo wathu omwe, amatiyitana kudzera m'maudindo athu. Pena paliponse Mulungu akutiyitana, koma taonani zikuchitika mu uthenga wabwino. Bwerani, phwando lakonzedwa. Wina akuti ine ndagula ng'ombe kumene ndikaziyesa, wina akuti ine ndipo akuchita kuzibwekera ng'ombezo, ndagula ng'ombe zapangolo 10, wina akunena kuti ine ndagula munda kumene ndikaona, wina akuti ine ndipita ku honeymoon. Phunziro la lero ndilotani? Chimene Ambuye afuna tichigwiritsitse tsiku la lero. Muli maphunziro ambiri amene tingatole, koma ine nkuona kwanga ndikuona zinthu izi. Choyambirira akutichenjeza, it's a great warning that there is no such a thing as a valid reason to refuse an invitation from the Lord. Palibe chanzeru chimene ndinganene kuti ichichi ndiye chomveka choti ndisantumikire Mulungu, ndisachite zimene Mulungu akuyembekeza. Ayi. Komatu ambiri timapereka ma excuse. Ine ndikanakhala kuti ntchito yanga si ya busy, bwezi ndikuimba kwaya, ndikanakhala kuti ntchito yanga si ya busy, bwezi ndikuthandizana tiritonse, ine ndikanakhala kuti ndine ophunzira bwino, bwezi ku church kuno, ndikudzathandiza kuphunzitsa katumeni, ine ndikanakhala ndi galimoto, bwezi ndikumathandiza kwaya wakumanyamula ma trip osiyanasiyana, ine ndikanakhala kuti ndili nazo zambiri, bwezi ndikuthandiza osauka. Plenty of lame excuses. Palibe ndi chimodzi chomwe chimene tingakanire kuti Mulungu akutituma ife nkumapereka chifukwa. Ena amanena kuti asindimatha kupita misa za mmawa chifukwa chonena kuti nthawi 6 koloko ntchito yathu ndi amabizi. Believe you me, anthu achonjo ngakhale misa itamayamba 4 o'clock sangapiteko. There is no such a valid reason to reject, to decline an invitation from the Lord. Ndi excuse iti imene mmapereka kuti musantumikire Mulungu. Chifukwa ine ndimadwala sinditha kupita ku church Sunday. Is that a valid reason? Analemba poti kuti odwala asapite ku church. Ine chifukwa chonena kuti apa mpomwera apa ndipo samba zakuti sindingathe kukwaniritsa.
inde zina mwa munthu timatha kumvetsetsana, koma ndimafuna kuti tsiku la lero aliyense alembe list ya zinthu zimene zimamulepheretsa kumtumikira Ambuye, zimene zikulepheretsana abambo kujoina bungwe la abambo achikatolika, zimene zikulepheretsana amayi kujoina bungwe la amayi achikatolika, zimene zikulepheretsana amayi kuti mukhale nawo gulu lotumikira mpingo ngati atumiki achifundo, zimene zikulepheretsana abambo kuti mujoine mabungwe osiyanasiyana mu mpingo wathu. Ambiri ndi kunyada chabe, ambiri ndi kudziyenereza chabe, timabisala kuseri kwa ntchito, timabisala kuseri kwa business, timabisala kuseri kwa busy schedule. Komatu Ambuye akutitana, ndimanena nyimbo ija, akatitana koyamba tizivomera, akatitana kachiwiri tizivomera, chifukwa akadzatitana kachitatu nyimbo idzasintha kudzakhala nkhope yanga simudzayionanso. Chachiwiri chimene akuti yankhula ndi kutiphunzitsa tsiku la lero nchonena kuti nothing else can be more important or urgent than the Lord's call to be with him. Palibe chimene tinganene kuti ndichofunikira koposa kupatula kuti Mulungu akutitana. Ndi chani chimene mungachitchule? Sukulu singatilepheretse kumtumikira Ambuye. Musukulu momwe motho matumikira Ambuye. Matenda momwe motho mantumikira Ambuye, kupempherera odwala anzako, kudzipempherera iwe mwini kuti upereke zitsanzo zabwino mmatenda ako. Ndi chani chimene ndingachironze? Paulo otoyera ndi uja amatilangiza tikawerenga kalata yolembera Aroma 8, 31, 32, 33, 34 amanena kuti abale, ndi chani chingatilepheretse ndi chikondi cha Mulungu? Kodi ndi usiwa? Kodi ndi njala? Kodi ndi mazunzo? Kodi ndi zapansi pa nthaka? Kodi ndi zamlengalenga? Akuti palibe ndi chimodzi chomwe ngakhale imfa kumene singatilepheretse kuti tikhale otumikira Ambuye. Funso lachiwiri tikunena kuti ndi chani chimene chikudya nthawi yanu kuti mulephere kumtumikira Ambuye? Zona zake nzakuti each one of us atokhala ndi sufficient reason to keep him away from answering the Lord's call or helping the person in need. It's a fact that we are busy people. Nzoveka ndithu. Koma tu Mulungu amakonda anthu amene ali busy, Mulungu amakonda anthu amene ali otanganidwa, Mulungu amakonda anthu amene akupereka attention ku zinthu zimene akutumikira dziko. Amafuna kuti with the same attention, with the same vigor, with the same energy, tipange transfer pontumikira iye mwini. Nothing in life has more priority than God. Chimenecho tizibwereza. Chimenecho chimene mawu tsiku la lero akutionetsa. Chachitatu, lero tichita maphunziro mwina anayi kapena asanu. Chachitatu nchonena kuti ndi zinthu zimene timaziona ngati si machimo, zimene zimatilepheretsa, zimene zimatikanganula, zimene zimatitalikitsa ndi Mulungu. Pasana akambe kuti anthu asanapite ku phwando la ukwati chifukwa choti amaba, ayi kapena asanapite ku phwando la ukwati chifukwa choti anali kopanga dama, ayi anthu asanapite ku phwando la ukwati chifukwa choti anali kwakupha, ayi koma kuti amapereka ndithu zifukwa zimene zikuoneka ngati mwa izo zokha zilibe vuto. Kupita ku honeymoon si chimo ayi. Kupita kumunda si chimo ayi. Kukayesa ng'ombe zako si chimo ayi. Koma zimasanduka chimo pamene zayamba kutidyera attention yathu, pamene zayamba kutilepheretsa kuchita chifuniro cha Mulungu. To seek an invitation because we are too busy for church, or too tired to pray, or too arrogant to help the beggar, or to anything that God is asking of us is a huge slap in the face of God. Kupereka chifukwa chonena kuti mwalephera kupanga ntchito ya Mulungu, mwalephera kumtumikira Mulungu, mwalephera kuthandiza osauka, mwalephera kuchita chakuti chifukwa cha zifukwa zimene tingapereke, zimene ndikunena kuti the only masks and lame excuses, ndi mbama pamaso pa Mulungu. Koma ndefunso ndikubwereza, ndani anga mchite Mulungu chipongwe nkudalitsika? Tikawerenga kalata yolembera Aheberi mutu wa 10 ndi 31 amati abale, kugwa pamaso pa Mulungu nchinthu choopsa kwambiri. Tisalole kuti zimene Mulungu anatidalitsa nazo, ntchito, business, skulu, maubale, chuma, mphamvu, kutchuka, ndale, unsembe, china chilichonse chimene Mulungu adatipatsa chisatilepheretse kuti timve kuitana kwake. Ndi chani lero chikudya nthawi yanu kuti musavomere kuitana kwa Mulungu, kuti musamtumikire Mulungu mmagawo osiyanasiyana? Ubwino wa Mulungu wathu ndonena kuti ife tikane tivomere sikuti amayima. Mwamva anthu achatapereka ma excuse osiyanasiyana, adamuza kuti pita kwina kulikonse ukaitane anthu, ndakuti nyumba idakhoma. Wantchito uja analiso wabwino nkunena kuti malo akadalipo akuti pita kunja kwa mzinda ukaitane wina aliyense, nyumba idakhoma, anthu adiye bwino, anthu akondwerere, anthu akhale nane. Mulungu wathu is moving on. Our God is marching on. Chifukwa chonena kuti inu simutumikira, musayembekeze kuti ntchito ya Mulungu idzayima.
chifukwa chonena kuti ine sindikutumikira ndisayembekeze kuti ntchito ya mulungu idzayima, singayende pa pesi imene mwina ikadayenera kuchitikira, koma mulungu ali ndi njira zake zimene amakwaniritsa zolinga zake, osakhala onyang'wa ndodziyenereza, osakhala osimbwa ndotumbwa. Mulungu akatitana tizivomera kuyitana kwake. Nyumba yake akuyitanamo wina aliyense, nyumba yake akuyitana ochimwa ndi abwino omwe, nyumba yake akuyitana anthu amene alosayenera pamaso pathu kuti adzadzemo. Ino ndine nthawi zina timaona ngati chifukwa timapita ku church every day, chifukwa timapereka mtulo bwino, chifukwa timapereka chachikhumi bwino, chifukwa chonena kuti ndifa nsembe, chifukwa chonena ndifa sister, chifukwa chonena kuti ndifa bishop, chifukwa chonena ndifa akulu ampingo, chifukwa chonena ndifa shehe, chifukwa chonena ndifa abusa, chifukwa chonena ndifa amayi amvano, chifukwa chonena kuti ndifa amayi achigwirizano, chifukwa chonena ndifa amayi achikatolika. Timaganiza kuti we are closer to God as long as sitikumva kuyitana kwake ndi kumachita zimene mulungu afuna. Mulungu adzayitana anthu akutali kuti bwerani mu ufumu wanga, nyumba yanga idzadze. Tiyeni tsiku la lero tidzifunse mafunso awiri atatu. Ndi chani chikundilepheretsa kuti nditumikire mulungu? Tamvatu kuti Yesu Khristu adadzichepetsa, kudzichepetsa kwake kudzitsitsa ngati kapolo. Ino ndine lero tiyeni tikhale akapolo otumikira anzathu, akapolo ana athu, akapolo akazi athu, akapolo amuna athu, akapolo ampingo wathu, akapolo amphakati wathu, potero tidzalandira mtendere ndi madalitso amene mulungu akukonzera anthu amene akumvera ndi kumamva kuyitana kwake. Mulungu satikakamiza to spend time with him. Mulungu satikakamiza kuti tithandize osauka. Instead, he moves on to call others. All are welcome. He will fill his kingdom with or without us. All we have to do is to show up. Tidzionetse akatita, tivomere akatita, tichite kufuna kwake. Dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen.